Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Foila cúrur maze militari hókumote loi zouk, ya Mog bagiye loi zouk. Bagi tagi itará rakó. Moge zottór maze Arkanore kobza goijjé, hé, tóile itará Mogor dec banailé dóro na. Moge Mogor dec banaiyóre zodi Rohingyare loi zedde óile, Rohingyare Rohingya hoi maniyóre Arkanor zominor hók zará tará zenan hári loi félaiyé Rohingyattu. Rohingya thain de lumi hoir ekkán zaga, Monroe Butirong, Rasidong loiyóre Meyukrang loiyóre zaga accíl. Ziyán tará hári loiyé hók, tará dóile ekkán dend hók ói accíl diyan. Hók yián denne. Foila cúrur sual. Moge loi zouk. Ar militari hókumot loi zaileyó hók yián denne. Rohingyare Rohingya hoi maniyóre loi zadde né. Rohingya Arkanor zominor hókdar en hoi loi zadde né. Foila sual óilde. Dusra sual óilde, zodi hók yián no dedde óile, hók yián no dedde óile, militari ók, Mog ók, hók yián no dedde óile, Rohingyare buzí zanne. Rohingyare buzí zanne. Dusra sual. Tesra sual óilde, itará zodi Moge ók, militari hókumot ók, Rohingyare Rohingya mani hók di zodi no zadde óile, Rohingya no zadde óile, kúla tamma gaiye, itarár uore pressure diyóre Rohingyar hók loi dibo de né? Loi dibo de né? Kúla tamma gaiye loi dibo de né? NATO ye loi dibo de né? R2P ye loi dibo de né? United Nation ye loi dibo de né? ICC, ICJ, folana dosana asé de híne loi dibo de né? Aijja 8 bosór guzori giyé de, insáf fán to gorí no fare, ítare mariyóre loi dibar hotá guli maro. Insáf fán to gorí di no fare. Hé, tará, hé, militari zodi dedde óile, hók yián loi dibo né Rohingyar? Militari no dile, Moge no dile, Rohingya zodi hók sára no gele, kúla tamma gaiye hók yián loi dibo né? Tesra sual óilde. Buzón né mor bái? Aró bout siyon siyon hotá ókkol asé. Rohingya zodi hók loiyóre no zadde óile Rohingya no zaibo, ar militari hókumote Rohingyare hono bola zori loi zai no faribo, kúla tamma gaiye hono Rohingyare bola zori loi zai fari no faribo. Kiyólla Rohingya uggwá, Rohingya uggwá genocide háiye de koum de tolla. Buzón né? Tóile etunottu, etunor maze kúla tamma gat uore duniyabi foros óibo de, asmanor gua hoidde no. Duniyabi foros óibo de Rohingyar gán Rohingyare mariyóre loi zon. Buzón né? Ar uggwá ziba itará gorí aiyéra. Yián óilde foila part, dusra part or maze. Ar uggwá zunno Cina loiyóre, militari hókumot loiyóre, kúla tamma ga loiyóre miliyóre ziba goríbo hoór eriya. Uttu Finland de mozin hoidde. Ziba goríbo hoór. Rohingya ókkolore loi zaiyóre héçe, tará zaga maze tará dibo, gór dibo de né? Tará zaga zomin accíle dibo de né? Tarár fara de bulldozer loi doliyóre satta gorí félaiye. Zagar ekkán hók uddo nai, farar ekkán hók uddo nai. Hín wabis dibo de né? Ar dile keéngorí dibo de? Hínor mosul honna, hínor zimmadar honna? Kúla tamma ga zimmadar óibo de né? Militari dibo de yiánor uore. Hín beci hotá ókkol asé, bazi ókkol buijjó né? Hín beci sual ókkol asé. Zodi endilla no dedde óile, hé, kúla tamma gaiye Borma hókumotore zodi dóri loi di no faredde óile, Rohingya zaiyóre Rohingya héçe Borma no háibo? Ar Borma no háibo, bazi ókkol zai hoó zai. Kiyólla militari hókumote ziba gorí aiyér Cinar átot loi. Añí fakka gorí hoi fari yián. Dekír eçe hábor maze uçí aiyér. Militari hókumote hoó de, ó 1982 lor kanuni bade, na township policy bonaicce, kan upodi, zimma Rohingya la boinne. Iba aijjó no bodole, no bodolibo. Hé mozin gorí zaibo de. Hé mozin gorí gile, U Sein Jin añára yar age zin fúnni kanun, babottu songocco táa foribo, maattu songocco táa foribo, dadattu songocco táa foribo, dadittu táa foribo, nanattu táa foribo, nanittu táa foribo, e kissá iba. E kissá iba zaibo de. U kanun uba mozin 82 lor kanun de, na township policy bonaicce, upodi. Hé mozin goríbo de, mane, tiyan guarantee diya hotá. Buzón né? Hé mozin óile Rohingyare Rohingya hoi hé dibo de yián biccác lage né? Ar no dile kúla tamma hín, hín bekkúnor mosul, hín bekkúnor zimmadari kúla tamma loibo de né? Añára loi diyum de. Ar loi dileyó ki decór bútore goli bade dibo de naki yiántu faraibar somot dibo de? Refugee golibar somot dibo de. Refugee yiántu zaibar somot ze kúla tamma gole ere sai cúk gorí kagos mona gorí en gorí refugee Rohingya tu zano foribo bazi ókkol hoó zai. Ende mela maze ze ere añára dibo de bule. Hé, hoi bolile, humanity manibo. Ar dibo, in hodún zalem, zine Rohingyar genocide goijje. Ende borita hon fori loi zaiboi, Rohingyar mesal hoban. Te ere bútore loi zaire bade mora zan, alhamdulillah goribo. Hínor mosul hon hoibo. Ar boro Rohingya mara hoito. In beci sual ókkol asé, buijjó né, zedin boiyar zikka ba deha zaibo. Deha zaibo, buijjó né, añára okto ibar intezar gorí. Ine bout endilla hóbor, ar bout uçí aibo endilla. Practical ki óiye aiyé hoódde ziníc yián añáráttu lagedde. Rohingyar ek nombor sual óilde, Rohingyar hók Rohingyare híyanottu diyóre loi za foribó, Moge loi zouk, yá military loi zouk. Refugee ttu fargaibar somot ze Kulato Mogottu zimmadar ówa foribó. Kulato Mogor safety táka foribó ere. Safe zone, safety táka foribó ere. Noile bilairi cómot masto diye óibo. Rohingyare eddin uggúa uggúa fúrai félaibo. Híinor mosola hon no óibo, buijjó né? Te yián óilde báfa sinta gora de hotá, mor báiyain, buijjó né? Zedin ze ziyán ó boiya hoóñkka ba edin dehá zaibo. Lekin Rohingyattu Rohingyar hók sára zai no fariba. Ó Rohingya maa boin baf báiyain ókkol, hók sára yián tulo no fariba. Ziyán hók tará hári loi yián noiya gorí magi dino, Rohingya koum noiya gorí hók magi dino. Rohingya koum noiya gorí hók magi dino. Rohingya koum óilde tarike hoódde Arkanor zobinor girós. Tará sur ókkole girósor góttu nelai diyé de. Hók zeén hári loi félai girósor hók yián diya foribó. Yián sára refugee kempottú Arkanor zobinor maze kodom raikkó né, óde óde aiyé de nosol nosol fúrai félaibo. E budi sini. Buijjó né? Yián Rohingya koum kiyar raiba? Mouka ibá, Allaye diyé de wokto ibáre kodor goijjó. Mani Allar niyamotore kodor goijjó. Fura Rohingya koum hoó de ibá, añára Rohingya koumolla Allar niyamot. Wokto ibá eri félaiyo, aiyér de kiyamot aiyé fán ere kissú gorí no fariba ar, buijjó né? Yá ziyán óibo, yián ekkuare haus ónor sáte ói zaibo goi. Héçe ar gal mari no fariba. Kanuni zulum goríbo na, zaiyóre, buijjó né? Kanuni zulum goríbolla tuñí ar de añí rasta ibá banai diye fán óibo. Zodi golot gorí de óile saiyo. Wokto ibár maze zodi kini golot gorí, ite maramari gore decor bútore. Bútore zodi tayammum de asé, kanuni bút óiye de asé, decor maze de asé, tamada óiye aile. Decore ki, decor maze ki óibo de? Yián beçi bái sual goijjé de. Online discussion goijjé de eri. Beçi bái sual goredde. Kanuni bút óiyore zodi decor maze raza ódde óile, tamada óiye de óile, decor halot hondilla óit fare. Yián ekkana gorí hoi fúno na. En hoire hoi fúnadde, e muúntu boicce de ibá, ibá sual goijjé de. Ibá hoódde bout kissú ói aibó. Foila cúrur hotá, beci kissú ói aibó hoódde. Foila cúrur maze decor bútore zin hátiyar dóriyore fosad ókkol gorer. Maramari, haçahaçi decore borbad gorí féler. Iín hoódde faní dúile thánda ói zaibó goi. Iín hoódde cótkora 80%, 90% hoódde thánda ói zaibó goi. Baki 10% táibo de híinolla bóliyo añára karwai ókkol goijjúm thánda óibolla. Bút óiye zodi kanuni tamada óiye de óile decor maze uggúa kanun bonibo. Kanun híbar maze tuáñra nizor koumottú nize baze de asé, tuáñra búte baziyóre lud ókkol diba, MP ókkol diba, MP r kuzul ókkol diba. Tuáñrattú zin koumottú zorurot fore, tuáñrar koumottú de asé MP ókkol diba de, lud kuzul ókkol diba de, ítarar diyóre tuáñrattú hókumottú zennán maga fore, yián táunso gora fore, yián tuáñrare hókumote fura goríbo. Foila cúrur faida dehádde, hotá buzón né? Tóile decor bútore zin de asé, decore borbad gorí féler, hátiyar ókkol dhoilla, dhoilla party ókkol uçíyore. Iín hoódde cótkora 80%, 90% thánda ói zaibó goi. Kiyólla? Te yangul zettór maze bút óibo, tuáñra zar zar koumor bútottu tete de asé, basi zettór maze lud kuzul ókkol banaiba, tuáñrattú koumottú, tuáñrar koumottú thaim de ókkolottu zin zorurot, híin de asé lud kuzul diyóre magaiba, híin de asé hókumote tuáñrare híin fura gorí dibo. Tóile dec de asé thánda ói zaibó goi, 80%, 90% thánda ói zaibó goi. Baki 10% táibo de híino, añára hoódde thánda goríbolla kucíc goijjúm. Híino aste aste thánda ói ai zaibó goi. Te íte hoódde etolla bóli, hoódde añí aroz gorí de, añára decor bútore zin de asé fosad ókkol goríyore, añára nizore nize duk ókkol foóñsaiyi. Muúmikká añárar aidde fuain-sain iínore híndilla nuksan óito nodiyúm añára. Híndilla nuksan óito nodiyúm. Añára mani Uruppar loi hát goijjúm. Ítar hotáttu buzá zadde. Hás gorí Mog bagi. Íte hoódde, ki októr maze, yar age, ki októr maze, zettór maze Mog bagiye kobza gorér, 900-or uore bóle military family gura gura fuain asé bóle ere. 900-or uore gura gura, 900-or uore family, ere military ókkolor family diya, gura gura fuain asé bóle. Moge bóle dole háitte hoódde, ítara guli no mare, dole háitte de hoódde. Dole háitte de, buijjó né? Hoódde iín añára etodin man cúbe raikkilam. Hálotor uore ya hoó forer en hoódde. Honnántu hoó forer hoódde? Fattori gilar maze, hospitalor maze, bombari gorí ar de asé, pablik ókkol, beraim ókkol, hospitalor maze dabai gorí, dabai goittó bóitti goijjé de, híinore mari félaiye de, en hoiyóre ziyán hóbor duniyar muúntu Mog bagi ókkole tuli ainné. Yíanor mutallek Bormar Moge ki goijjé de, Mog bagi ki goijjé de, yián hoibo na de ítara. Kiyá to maze bóle 900-or uore family, military family gura gura fuain asé bóle ere. Ítarare guli no mare hoódde, dole haçiyóre haçiyé de hoódde. Ei Mog bagi dole haçiyé de hoódde. Hoódde añára ínore eto din cúf raikílam. Te to ite hoódde hétolla Mog bagi loi edde din ye kain tain to kora to tuáñra loi ítarale forok. Tuáñra ítarar moti mili no táikko. Zodi mili táikko de óile tuáñra nuksan óiba. Mog bagi loi ye kain tain to hoódde ítarale forok. Tuáñrattú ítarale forok ta raká foribó. Zodi tuáñra ítarale miliyóre táikko de óile tuáñrattú beci dhoóñr nuksan uthá foribó. Ítara hotá óilde, buijjó né? Te ítara aró hoódde hondilla, Mog bagi, ítarattú dure tái faille tuáñra faidá táiba. Te ehón tuáñra zodi ítara mili táko de óile, militariye elaka sák gorír somoi tuáñra e fúañti zaiba goi. Ehón militariye no rukíbo, marat táibo. En bábe maribo, Arkanore sáf gorí félaibo, en maribo. Te ahérote hoór de hondilla, tuáñrare ar zuita mone hoódde hás gorí, ye kain tain zalum zin Arkanor nosoli Mog asó, tuáñra ei Mog bagi ei party loi tuáñra mili no táikko. Ítara thokor no goijjó tuáñra. Ítara sáaijjo moto no goijjó tuáñra. Ítara loi alok gorí táikko. Zodi mili táikko de óile, mani tuáñra yó fúañti, Mog bagir fúañti tuáñra yó hótom ói zaiba goi. Yián añárar torfóttu message. Buijjó né? Uciyari di, en hoiyóre hoódde. Buijjó né? Kiyoktor bóle kobza gorí somoi yar age Mog bagiye 900-or uore military family gura gura fuain dole haçiyóre haçiyé hoódde, guli no mare, dole haçiyóre mari félaiye hoódde. Buijjó né? Ín hoódde añárattú monot asé. Añára eto din ín boi raikílam. Tuáñra to maze ya Fattori Killar mamela hospital maze maijjé hoi diya, loi to maze asé duniyar guntu military ore hosur diyóre hoór. Hoódde añára furan mamela ín, hoódde añára foran ebela ín añárattú monot asé. Añárattú yián, mani tuáñra zin military family mari félaiyo, gura gura fuain uddá. Hé, ín hoódde añárattú ya tuli ana foijjé. Añára tin cúf raikílam, en hoódde. Buijjó né mor báiyain? Te ei fura Rohingya koumore hoitám mone hoódde mor bazi ókkol. Hotá iín loi hono añára Rohingya koumottú kúci ówa no forer, perecani ówa no forer. Ekkán hotá, añára Rohingya koumore hámaha hoiyum, mor báiyain. Añára Rohingya koum óilde uggúa Arkanor uggúa girós. Rohingya koum óilde Arkanor girós. Añí yar age hoiyí, e Mog iín sur ókkol, baáttu goli yore girós ore góttu no hela félaiye. Ende no nola, haçi mariyore genocide gorí raijja, beci bák de mari félaiye ere. Ar kissú zinda asé 12-13 lak. Bangladecor maze refugee banai dite aijja 8 bosór óiye. Añárar hono insaf nai. Duniyar torfóttu de asé, itara Rohingya koumore genocide goijje hoiyore elan gorí baade yó Rohingyar aijja hono ekkán, na Rohingya yó Rohingya bodola loi faijje, na duniyait asé Rohingya hók loi di faijje. Te añí uán hoiyum nizor koumore mor báiyain, iín Allar torfóttu iínor uore asmani gozob ói foijje de. Edún Rohingya mari félai de, gura gura fuain ókkol onit turai diye de, gura gura gom gom Moulana sáb ókkol mari félai de, héçe Allah wala zon nai mor báiyain, Rohingya koumor bútore. Rohingya duare Allah kobul goijje de, zin Rohingya gorí no farir, añára Rohingya koume zin gorí no farir, duniyai zin gorí no farir. Aijja Allaye iínore tará din dinor maze diye, zine nimok loi etebar male mili zuri Rohingyare genocide goijje, iínor uore asmani gozob ói raijja foijje de só. Iín asmani gozob ói foijje de. Zin Rohingya gorí no faribo, Rohingya komzur Rohingya. Buijjó né? Aijja Allaye só. Iínor uore asmani gozob musallot gorí diye tuáñr báiyain. Buijjó né? Ite hoór, tuáñra Mog bagi loi alok táikko. Mog loiyore tuáñra ye kain tain ta lungi loiyore tuáñra loi forok. Tuáñra tar baade yó zodi tará loi miyai ódde óile, tarár fúañti elaka sák gorí somoi tuáñra zaiba goi. Militariye mara no tiya garaibo. Zendilla dók dibo dók goi. E hono duniyar hono kanun no manibo militariye. E cúru goijje dibar maze hotá buijjó né? Iín bekkún Allar torfóttu aiccé de, ó Rohingya koum ókkol, añí hoitám saidde. Ó báiyain, ó maa boináin ókkol, Rohingya koum ókkol, Allar rahámotottú háli no óiyo bazi ókkol. Nizor decor, nizor wotonor kiyal raikko. Nizor woton hoódde yián imanor oddók bazi ókkol. Nizor ikká dáibolla kucíc no goijjó. Europe, America, ore ore dáibolla kucíc no goijjó. Nizor wotonor azadilla kucíc goró. Rohingya koumor azadilla kucíc goró. Gulamittú azad óibolla kucíc goró bazi ókkol. Rohingya koumor zulum goijjé, zulumor bodola loibolla kucíc goró. Allah yián mane hé maze, Allah edde Allar nobiye hoiyé de goijjé de torikar raire zodi ham gorí dile, añárar duare Allah hámaha kobul goríbo. Añárar mehénotore Allah zaya no goríbo. Hámaha kobul goríbo, incállah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.